Kordamine on tarkuse ema. Kuulake kordussaadet. Lõunatund Nõmme raadios. Tere hea ja mõtlev Nõmme raadio kuulaja. Minu nimi on Kertu Luisk ja te kuulete saadet Vabaduse hääl, järjekorras 21. Tänase saate pühendan õpetajatele ja haridusele. Tuleb juttu ka tervisest, sest ajal, mil korrutatakse just kui oleks probleem ainult rahas, mõjutab globalistide poolt kaaperdatud haridussüsteem ka meie laste ning õpetajate terviseid, mida ükskõik kui suure palga eest korda osta ei saa. On teaduslikult tõestatud, et stressiseisundis ei suuda meie aju salvestada informatsiooni pikaajalisse mällu nii edukalt, kui ta suudab seda heas kerges enesetundes. Stress pärsib analüüsivõimet, klaarilt terviku nägemist, siia juurde lisada pidev hirmufaktor, kas ma ikka saan hinda, mida ma soovin, või kas ma saan oma kolmekese kätte, et uuesti selles olukorras olema ei peaks. Ehk kui õpilane peab õppima stressi õhustikus, tegeleb ta millegi üsna mõtetuga, tuupimine hinnete nimel. Ja õpetajad, kes neid selleks suunama sundima peavad, on samuti üsna keerulises olukorras. Nüüd mõelge korraks, mis hirmu foonis võisid õpilased elada COVID-i lavastuse aegu, kus hingamine, aevastamine, köhatamine muutusid samuti millekski ja ebanormaalseks, üliohtlikuks. Siia kiire väike näide, kuidas mu lapse tol hetkel tavakoolis õppides, siis teises klassis. Üks paraleelklassi õpilane vägisi ära testiti. Oli vaja ju testida. Klassi ota ütles kinni ja kooli õde siis testis seda väikest last, sest tervis ja nii edasi. Mis näitab, mis stressi õhustikus ollakse koolisüsteemis, et täiskasvanud on võimelised lastele niimoodi tegema? Asi on kuskilt maalt ikka väga mäda. Noorte vaimse tervise probleemide pandeemia mõõde näitab, et midagi peab kardinaalselt muutma. Aga kes? Õpetajad üksi seda teha ei saa, lapsevanemad nii samuti mitte. Lahendus saab olla ainult koostöös, mille osalised peavad olema ka koolide juhtkonnad, haridusvaldkonna spetsialistid, ministeeriumini välja. Kurva reaalsusena liigume hoopis vastupidises suunas. Kes teist kuulesid mu digilaste teemalisi saateid, näete võib-olla juba seost. Miks tänane valitsus õpetajaid ei väärtusta? Antakse aasta õpetajate ja teisi tiitleid, diplom pihku, kimp teise ja teeni vaikides edasi seda süsteemi, mis lõhub nii pedagoge kui lapsi. Kelle huvides? Kelle jaoks neid katkisi lapsi õnnetuid õpetajaid vaja on? Noh, laste puhul minu siuke nipsust vastus on see, et katkisi inimesi on väga lihtne panna tegema lolle asju. Tervetest lastest kasvavad terved inimesed, kes mingi pseudoministeeriumi ametnikuks näiteks elu sees ei suudaks minna, see oleks nende vaimu jaoks midagi rüvedat. Miks soovib haridusministeerium vähendada õpetajate koormust just digitaliseerimisega, viies lapsed rohkem ekraanidesse, nutiseadmetesse, äppidesse õppima? Kas ei võiks parandada õpetajate töö- ja palgatingimusi moel, et õpetajad oleks piisav hulk katmaks vajadust, et klassikomplektid oleksid väiksed, õpetajate koormus inimlik? Rahapuuduses ju asi pole. Alles sügisel suurendati näiteks meie oma Võru linnas klassikomplektide mahte. Kui linn ukrainlaste ja venelastega üle ujutati, leiti koht absoluutselt igale õpilasele. Mu oma laps, kes tol hetkel õppis tavakoolis, kuulis, kui see õpetaja ohkas oma, et kuhu ma nad panen. Mõne aja pärast sai ta tubli eramahutamise eest linnalt tunnustuse. Oli see arenduskeskus, ma ei teagi. Arenduskeskus ka on see. Arenduskeskust üle Eesti ajad väga kahtlast asja. Nemad ajavadki seda globalistide agendat. Viimasel volikogu istungil ma küsisin ka, et teate mingit ilgelt mastaapset elektraautode võrgu teemat. Kust tuli käsk? Te ei mõelnud ise seda välja. Noh, ei teagi ja jura, siis lõpuks öeldi mingi nimi, aga kes on ka lihtsalt mingi soorosfondide taolise ettevõtmise see kasulik nupkene. Võt, teaks just kui ilu asju, häid asju, aga suures pildis on otsused ikka ja saba ja sarvedega. Huvitav ja õõvastav fakt, aga mida mitmed siia toodud tulnud. Ukrainlased on öelnud, et täna Eestis toimuv meenutab Ukraina sõjaeelset olukorda, USA karvane käsi igal sammul vastu vaatamas.
viimatiste uudiste saatel on selge, et Kajalt on sõda juba ka ära tellitud. Kõigepealt kihutatakse meid vaesusesse ja kaosesse. Järgi planeeritud sõjategevuse käivitamine meie maapinnal, kelle teenistuses töötab tänane valitsus, tekib küsimus. Kellele meid on maha müüdud ja kas tagasile edasimüümise tehing on juba tehtud? Mis tahes kolmandad riigid küsivad, milleks iganes raha ja meie valitsus ei ütle vist mitte kunagi ei. Vähemalt ma ei tea mitte ühtki sellist juhtumit. WHO leppemuudatustest olen ka mitmes saates rääkinud. Mis tähendavad, et kui Tedros Ghebreyesus ütleb, et Eesti peab kinni maksma aafriklaste massvaktsineerimised või mis tahes muu WHO nõudmise, siis vastu vaidlemise ruumi tegelikult pole. Kui palju mitte rahalist abi on lihtsalt kohe rahaks tehtud? Ukrainile saadetud tehnika või musta turu kaudu jõuda varsti meie oma pinnale pauku ja hävingut tegema. Aga kuna Delfi ja AK ei räägi sel teemal, siis probleemi aga ohtu ei ole. Ja kui lihtne on muuta masside nägemust toimuvast? Meile räägitakse järjepidevalt musta valgeks. Hetkel käib mastaapne kampaania, kus seni tundmatud firmad on saanud metsikud rahastused, et meile sotsiaalmeedias pähe määrida, kui arendava netis õppimine, keskendumine paraneb, õppivõime nii samuti. Nutti sõltuvusi propageerivad loosungid tekitavad segaduses tunde, kus ei teagi, kas nutta või naerda. Lapse kehva õppe edukuse põhjuseks on vähene keskendumisvõime ja kehv mälu. Registreerige oma laps mälu ja keskendumisvõime arendamise tasuta õppetundi ja te ei tunne hindeid, oma lapse hindeid kuu aja pärast ära. Õpetame teie last uuesti mõtlema vahelduseks YouTube ja TikTokil. Registreeri oma laps intelligentsuse arendamise tasuta õppetundi ja me õpetame talle, kuidas muuta kooliainetes kolmed viiteks. Õppe pole igav ja meeldib lastele. Tulemuseks näete, et lapsel paraneb tähelepanu ja õppeedukus. Ja nii edasi ja nii edasi. Ekraani maailm on näelnud tegemist 21. sajandi ühel laastavama narkootikumiga. Oma enese mõjus plus lastel kujuneb vajadus, mis tahes kaifi andateks tegevusteks. Muidugi lapsed tahavad sellisel viisil väga-väga õppida. Meenub lugu, kuidas üks mees rääkis seltskonnas, et tema tegi amfetamiini ja oli kogemata ühe päevaga terve talve puud ära teinud. Kas me soovime, et meie lapsed teeksid normaalseid asju tulemuslikumalt lihtsalt sellest ajendatuna, et nad saavad kogeda narkolaksulaatsed seisundid ja seda igapäevaselt, kuni tekib huvi veel tugevamat ainete vastu? Museos pole meelevaldne. Nii samuti suunab vaimse tervise sektor inimesi narkomaanideks. Juba maast madalast sõltlane on süsteemile kergem saak. Ja sinna see koer ongi maetud. Aga mis toimub meie ajudega tegelikult, kui enese harimine käib virvendavate ekraanide ja piiratud käelise liikumise vahendusel? Rääkisin kunagi ühele valdkonna spetsialistile, et mulle meeldib kirjutada. Ja ta soovitas kirjutada mitte arvutis, vaid käsitsi, sest see mõjub aju arengule hästi ja vaimsele tervisele ka. Kasutades pastakat ja paperit toimuvad meie kehas hoopis teistsugused protsessid. Miks meie harida spetsialistid seda informatsiooni eiravad? Ja mis ma üldse küsin? Kui paljud meditsiinivaldkonna inimesed eiravad täna mitte üksnes teadust ja loogikat, vaid seda, mida oma pall ja silmaga näevad, pean silmkohal silmas vaktsiinikahjustustega inimesi. Üks hiljuti muigama panekuid oli suur reklaam apteegi ukse ees. Seal oli hiigel pitsalõik ja juures ravimi reklaam. No ravim, mis aitab selle siis ära seedida. Äkki hakkaks sööma asju, mis on kehale seeditavad, päris toitu. Paraku on toiduainetööstus ja ravimitööstus ühise rahakotiga, koostöö hoidmaks inimesed haiged on täies hoos, kus juures ka siin ju on hariduse teema nii ikkagi. Kui palju on koolides nii põhikes kui ülikooli osas äri? Käiakse reklaamima ja ajusid pesema nii, et tolmab. Käib metsik ajupesu ja õpetajad, kes näevad huvid konflikte, puudub võimalus sõna sekka öelda. Koolide juhid on paika asetatud just nii, et ükski globalistide juhis ei jääks täitmata. Kel süda toimuva pärast valutab, vahetavad varem või hiljem ametid või asuvad tööle nii-öelda alternatiiv koolidesse. Neid näiteid on isiklikust käest juba võib öelda, et liiga palju. Ma ei välista, et haridusasutuste juhtide seas on ka ise mõtlevaid, kes teevad näo, et teevad nii nagu tsentrist käsud tulevad, aga tegelikult teevad mingit oma asja, südame ja hinge järgi. Alustada selge PT-propagandast lõpetas laste hariduse omandamise ekraanide vahendusel, aga see eeldab samal laine lõpetajaid. Näiteks COVID-i vaktsiini hulluse, kui leidus meditsiinitöötajad, kes ei manustanud patsientidele satanistide poolt toodet aineid, vaid väljastasid passe nii sama või manustasid soolalahust. On võimalik süsteemi üle kavaldada, aga kuna koputamist üha enam propageeritakse,
peab ise muutuma üha nutikamaks selles mängus. Ja üks õpetajate streigi järgne moment, mida ma palun teil hoida meeles ja märgata, kui kellegile tehakse liiga, on see, et üldjuhul on meie koolide juhtideks ikkagi isikud, kes on paika pandud, nagu ma just ütlesin. Ja nad võivad öelda, jaa, streikimine, muidugi streikige. Aga mis järgneb? Kas te arvate, et neid õpetajaid ei hakata hiljem kuidagi kiusama, et nad niimoodi, noh, olid nagu, tegid häält ja seisid enda eest, see on ju lubamatu. Oleme siis õpetajatele toeks. Mul on endal kogemus, kus lasteaia tasandil toimus metsik kiusamine ja see ei ole lihtne protsess minna selle kupatuse vastu, aga kui hinges on õige tunne ja tead, et seisad õigluse poolel, siis ei saa seda jätta ka tegemata. Ja ma ise olen paljud probleemid lahendanud just läbi ebatavaliste otsuste. Mugav massipool mind üldjuhul ei mõista, aga indiviidi tasandil probleeme lahendada pole ka minu jaoks päris piisav. Seetõttu teiega oma märkamisi kogemusi jagangi. Ehk leiate ka siit mõne üle kõrre. Üks näide on ka haridusvaldkonnas. Klassikomplektid on liiga suured, õpetajad ülekoormatud. Mu kolmest lapsest vanim on kooliealine ja peale paari aastat proovimist otsustasime erakooli kasuks. Proovisime siis tavakooli, no ma ei, jah, täitsa kahetsen, et nii pikad juhtmed olid ja nii kaua aega läks selle otsusega. Kool, mida ma olen saadetes varem ka korduvalt maininud, see erakool siis. Ma natuke tunnistan, et on nõme tunne, maksad makse ja kui soovid lapsele kvaliteetset haridust, pead ikka juurde maksma. Aga antud hetkel tuleb see kulutus teha, sest lapse vaimsele ja füüsiliselt tervisele hinnelipikut ei pane. Suur vaimne koormus ja pidev stress on just kui mitte füüsilised probleemid, aga tegelikult mitte. Füüsiline keha tunneb kõike, mida me kogeme emotsionaalselt, ka kahe kõrva vahel, mis toimub, mõjutab meie füüsilist keha. Pluss on ekraalidest saadav narkootikumi efekt naelutav. Lapsed võivad tundide kaupa seal olla. Kannatavad rüht, silma nägemine, kehad hakkavad känguma ja kes teist tegelevad tervisespordiga või lihtsalt regulaarse füüsilise liikumisega, on ka ilmselt märganud, kuidas liikudes aju hoopis paremini funktsioneerib. Annab vastuseid, huvitavaid lahendusi. Et lapsed esimesse klassi soovivad minna, on üsna sage nähtus. Kooli rõõm asendub kahjuks üsna pea trotsiga. Laste immuunsused langevad, sest keha aitab neid soovis olla vähem kooli pinge keskel. Ilmselgelt pole see jätkusuutlik lahendus. Maha jäämus tekitab teistmoodi probleemid. Minu lähikonnast on kaks näidet, kus 9. klassis prooviti endalt elu võtta. Esimene hüppas aknast alla ja suri teil haiglasse. Teine lõikas 1. septembri ööl veenid läbi. Tema õnneks jäi ellu ja lapsevanemad mõistsid, mis oli põhjuseks ning vaatasid koolis käimise teemat hoopis teise pilguga edaspidi. Ei, need ei ole lumehelbekesed. Need on noored, kes saavad aru, et see metsik maht sellises sigale õhustikus pole loomulik ja lõhub metsikus ulatuses. Kes elavad end välja lollustega, on ühtpidi pahandustes, kes elavad sissepoole, hakkad vaikselt ja lähedastelegi märkamatult lõhkuma ennast, suitsiidideni välja. Minu 4. Klassis käiv laps nii-öelda kannatab ka vahepeal, aga hoopis omapärastel põhjustel. Näiteks vaheaegadel kurdab, et tahab juba kooli minna. Mingi hetk arutles, kuidas kool peaks olema aasta ringselt. Miks on nii, et suvel ei saa käia? Minge otsige munitsipaalkoolidest selliseid mõttearendusi. Üksiku erandi ehk leiate. Aga minu laps käib koolis, mille fookus ongi laste huvi teadmiste õppismise vastu elus hoida. Ma näen siin tänase tuupimisharidus ja valitsevaid geokraatia vahel tugevat seost. Õpihimu hävitatakse ja hetkeks, mil tööturu tarvis haridust tõestavad paperid näpus, hakkame hoiduma ajulisest gümnastikast. Või on kujunenud seos, et pingutada maksab ainult hinde või paperi nimel. Olen oma 10-aastasele sel teemal mitu vestlust maha pidanud, et ta mõistaks, õppimine kestab terve elu ja me teeme seda ise enda heaks. Sünnime siia ilma ju kõik uudisimulikena. Sooviga püüelda paremuse poole, kogeda uusi huvitavaid asju. Peredes, kus on palju lapsi, paistab see eriti silma, sest tekib just kui võistlusmoment, olgugi et vanused on erinevad. See omakorda toob kaasa laste kiirema arengu, sest aega ei veedeta ainult oma vanuste seas lasteaia või koolikollektiivides. Perekonna vanematel lastel kujuneb aga tunnetus, et nad peavad olema hea eeskuju ja neis areneb vanemlik aspekt selle läbi loomulikumalt. Natuke triivisin teemast eemale just kui,
aga paljulapselised pered on samuti koolide olemasoluks oluline moment. Ma olen küll maakoolide sulgemise vastu, sest see on maaelule kohutav kabelimats. Aga kui seal lapsi pole, isegi mitte minu toodud 10 õpilast klassi kohta, polegi väljavaade kuigi hea. Ma panen naistele südamele. Emadus ei ole lihtne väljakutse. Olen endalt päris mitmed korrad küsinud, kas emaduse värk ikka mulle mõeldud üldse on. Sest tõesti väga raskeid hetki on vahepeal. Aga kui emotsioon lahtub ja ausalt otsa vaadata, ei ole mulle mitte ükski muu asi siin ilmas nii palju rõõmu toonud kui lapsed. Saatuse vingerpussidena olen küll enamus ajast olnud üksikema rollis, mis kindlasti on olnud raskendav asjaolu. Aga annab jumal lapsed, annab ka leiva. Oluline on meeles pidada, et kui hingeke su juba on vanemaks valinud, ei ole meie asi jumalat mängida. Ideaaltingimusi, 100% kindlat tulevikku võibki ootama jääda. Ja arvestades, kui mastaapne masinavärk on normaalselt elu hävitamas ja seda juba aasta kümneid, ei tohime kaasa minna hirmuga, siis polekski mõtet elada. Just hirm ja teadmatus on need relvad, millega meid rünnatakse. Aga jumalikult on kõik paigas, sest meil on võimalus valida hoopis armastus ja teadlikkus. Viimasel ei pea ma silmas seda, et me entsüklopeedia kombel kõiki maailma asju teadma peaks. Noortel võiks olla ka valida, mis on see info, mis neid paelub ja millega ei teki üldse neil sidet. Mina näiteks olin füüsikas viieline, tuupisin, aga täna samu töid tehes oleksin heal juhul kehva kolmevääriline. Milleks siis kogu see drill ja stress? Kus juures keskkoolis kujuneski mul välja tugev toitumishäire, sest see aitas maandada koolistressi. Leevendasin vaimselt üle pinget füüsilise justkui kaaluta olekuga. Mul läks aastaid, et oma suhe toiduga tagasi normaalseks saada. Aga tänu sellele kogemusele olen saanud toeks olla paljudele, kelle puhul olen märganud sama seisundit. Samuti on sellest tervenemise perioodist rohkelt informatsiooni tänapäeva mass toodetud toidu ohtlikkusest. Tugev ülekaalulisus on sama probleemi vastupidine avaldumine. Pinge maandatakse toidust saadava emotsiooniga. Septembri lõpus Rootsis käidud konverentsist olen ka siin saadetes rääkinud. Seal on välja toodud statistikast, mis peegeldab, kuidas noorte vaimne tervis käib kolinal väga halba suunda. COVID-järgne psühhoterror pani veel omakorda põntsu. Muuhulgas oli üks kohutavaid faktoreid laste rohkem ekraanis õppimine, mis tekitaski soolise düsfooria buumi näiteks, ehk lapsed ja noored juhitakse sihilikult ekraanidesse destruktiivsetel eesmärkidel. Globalistide agenda on kõik enasti läbi mõelnud. Meie asi on enda ja oma laste eest seista, kuniks see hullus end ise ära on söönud. Looduskosmeetikuna töö on mind aastate jooksul kokku viinud paljude noortega. Stress avaldub ka naha probleemides ja mitte ainult. Kui palju ma nägin lõigutud randmetega noori, ekstreemseim näide oli õlgadeni välja arme täis tüdruk. Kui sellised juhtumid lähevad abi otsima, määratakse neile üldjuhul ravimid, mis naha probleeme süvendavad, toovad kaasa kohutavaid kõrvaltoimeid. Oma töös olen puutunud kokku ka paljude õpetajatega. Antidepressantid pole ka nende jaoks haruldane nähtus. Naised on kirjeldanud, kuidas nad ei saa lapsi, sest on määratud ravimitest sõltuvuses, aga nende tarbimise aeg on laste saamine keelatud, sest lastel tekivad suure tõenäosusega väärarengud või lõpeb inimelu teekond just raseduse katkedes. Õigustatakse, et suitsiidsuse puhul aitavad need ravimid hullema ära hoida. Paraku toimivad need tihti nii, et mustad mõtted ei kao, aga emotsioonid lülitatakse välja, ehk kaob side reaalsusega, aga endale liiga tehakse ikkagi. Tean juhtumeid, kus just koolivahetus väiksema vastu on noored päästnud. Miks ei tegeleta probleemiga juurtasandil? Teha koolisüsteem ümber nii, et klassikomplektide piirarv oleks näiteks 10, maksimum 15. Jah, aga seda ei saaks teha üle öö. Mingid ulmelisi arengukavasid teha, kus lapsed elavadki ekraanides, see on marudalt tehtav. Väiksed komplektid on olulised ka kooli vägivalla probleemi silmas pidades. Õpetajatel pole lihtsalt ressurssi lahendada õpilaste konflikte nii, et oleks lahendatud. Meil maakoolis oli 9 õpilast klassis. Mäletan, et suuremad tuli klassikaaslaste vahel. Õpetaja pani meid peale tunde ringis üheskoos istuma ja istusime, kuni kõik oli selgeks räägitud. Võrdluseks mu vanim laps, kes käis 3. aastat tavakoolis, klassis oli vägivalne tüdruk, kes juba 1. klassist saati rääkis näiteks jalaga kõhtu keeles, ropendas.
Õpetaja palus rääkida alati, kui midagi on. Aga kaua sa räägid, kui situatsioonid kordusid ja kordusid, kuni hakkasid eskaleeruma ja kuni õpetaja juba ütles mu lapsele, et mis ma teha saan? Ja minu isiklik näide on minna 9 õpilasega klassist, klassi, kus on 33 õpilast. Vahe on ulmeline, nagu öö ja päev. Eesti Rahva Erakond avaldas oma toetust õpetajatele, sest meie laual on haridusvaldkonna problemaatilisus juba pikemat aega olnud. Aga isegi meie ei näinud ette, et valitsus võiks nii toorelt õpetajatega käituda. Igatahes andsime haridusasutustele teada, et oleme nendega ühes paadis. Kuigi jah, probleem pole ainult rahas. Süsteem üleni on destruktiivne nii laste kui õpetajate suhtes. Ja jäin korraks mõtlema ka, et äkki oleks pidanud ka sinna streikile minema, et kui see tõesti nagu toetab kedagi. Ja mul ei olnud seda tunnet. Mul ei tekinud seda tunnet. Ja siis, kui ma nägin, et see Kristina Kallas seal esineb ja kõik muud, täitsa pekkis te ise hävitate ja teete sellest enda show. See on nagu selline, ma ei tea, ühe käega viskad bensiini, teise käega tikk järgi ja siis sinna kätte, kus oli varem bensiin, võtad natuke vett, viskad vett peale ja siis juba, minu jaoks täpselt selline visuaal tekib, et ise hävitate ja siis selle hävitustööga üritate veel endale mingid paguneid peale saada. Täiesti ulma. Igatahes ma loen teile ette Eesti Rahva Erakonna pöördumise õpetajatele. Kallid õpetajad, meil oli veel vaidlus selle sõna üle kallid, et see ei kõla hästi, aga minu õigustus on see, et kallid, see ongi see, et selle töö juures on õpetajad ära teeninud olemagi nii-öelda kallid, ehk siis õpetajatele kulubki palju raha ja see on õigustatud, sest nad ongi kallid ja olulised. Kallid õpetajad, on karjuv ülekohus, et need, kellest sõltub meie laste tulevik, haridus ja inimeseks olemine, peavad niisugusel viisil nõudma seda, mis õigusega neile kuulub. Ka neid, kes praegu meie riiki juhivad, on kunagi kasvatatud ja õpetatud. Õpetatud olema inimene. Ja need, kes neid õpetasid, andsid endast parima ning ei kujutanud tolla ja õpetaja väärtustamise ja kultuuris ilmselt ettegi, et saabub selline pime aeg, mis võtab üha tumedamaid toone, kui me ei reageeri. On ju ilm selge, et õpetajate puudus selliselt pinnalt aina kassvab ja haridusministeeriumi lahendus suunduda digiõppele ei ole meie laste füüsilisega vaimse tervise huvides. Oleme kindlad, et enamik meie oma Eesti rahvast mõistab teie muret ja saab aru tekkinud väljapääsmatust olukorrast. Argumentid, mida kasutatakse teie õigustatud nõudmiste ignoreerimiseks, on absurdsed. Tegelik põhjus kumab aga selgelt läbi. Kokkuhoiuga õpetajate arvelt püütakse varjata suutmatust riiki majandada. Meie riigis ei ole puudu rahalistest vahenditest. Jut kõik võimalikest aukudest riigi eelarves ei vasta tegelikusele. Mõistlikult majandades suudaksime Eesti riiki ülal pidada nii, et keegi ei peaks tundma puudustega alaväärtustatust. Rahalised vahendid, mida maksudena riigi ülalpidamiseks regulaarselt kogume, on aga ära raisatud ja ebamõistlikult kulutatud. Riigi valitsemise prioriteedid on paigast ära, oma otsustes on meie usaldust kuritarvitavad poliitikud amoraalsed, käivad lõputud prassimised, millega kindlustatakse võimul püsimine. Lasteaedasid ja koole muudkui euro remonditakse, et kõik paistaks ilus ja et oleks mida valimistajagu töövõitudena esitleda. Kas ülekoormatud ja stressis õpetajaid lohutab värskem värv seinas või edevam interjöör? Ehitussektorile panustamine võimaldab aga raha liigutada hoopis isiklikesse taskutesse, mis ei teeni üldsuse huvi. Me peame investeerima päriselt panustavatesse inimestesse, nende heaolusse. Jätke meelde nende inimeste nimed, kes arvavad, et teil pole õigust elada inimväärse töötasu, et teil pole õigust enda inimväärse töötasu eest seista. Võimul oleval koalitsioonil, kes propageerib liberaalset eetika ja moraalivaba ideoloogiat, jätkub raha toetada sõda, millel ei ole meie iseseisvuse, suveräänsuse ja sõltumatusega mingit pistmist. Taaskord tuleb mängu võimalus sel moel just isikliku heaolu suurendada. Oleme Eesti sõjaväe baase täis ehitanud ja küüditame oma enda inimesi Nursipalust. Anname piiramatut abi kõigile, kes meile piiri tagant sõjapõgenike sildi all saabuvad, sest välismaised isandad on vastuvad suunised andnud. Raha jätkub nii Aafrikas tegutsevate võõrorganisatsioonide nuumamiseks, kui ka ametnikele preemiate maksmiseks, pseudoministeeriumide ülekuldamiseks. Aga päriselt väärtuslike inimeste puhul koonerdatakse.
Riigina võtame võlgu ja valmistume sõjaks, mis meid rahvusena igaviseks hävitaks. Sellise väljavaate juures on mõistetav, et valitsus ei mõtlegi tulevikule. Sellele, millised kodanikud meie lastest sirguvad, loeb vaid hetkeline isiklik heaolu. Kallid õpetajad, te olete hindamatu väärtusega ja väärite palka, mis peegeldaks ühiskonna tunnustust teie panuse eest. Teie kujundate tulevikku selle kaudu, et õpetate meie lapsi ning me soovime selles vastutusrikkas ülesandes olla teie koostööpartner ja tugi. Aitäh teile! Eesti Rahva Erakond. Ehitusvaldkonnas võib ju õigustada, et hooned ongi vanad, vajavad uuendusi ja ma ei vaidle vastu, aga siis tulekski keskenduda ka ökonoomsusele. Niisamuti ehituslikus aspektides. Aga mida rohkem prassida, seda rohkem saab vasakule panna. Õpetajatele ausalt palka makstas võidaksid õpetajad. Aga mida saab sellest tänane hävitusvalitsus, millel on täiesti ükskõik, kui arukas või terve on meie peale kasv? Kui palju on meil õpetajaid ja milline õpetajate vaimne seisund? Ja aegajalt tehakse mingeid ilulauseid ja kampaaniaid, kuidas ikka hoolitakse, aga reaalsus peegeldab hoopis tumedamaid toone. Ma tänan, et kuulasite. Kui ma olen varasemalt öelnud, et kirjutage julgelt, siis tänaseks on mu kirjakastis kohutav ummik. Solvumiseks ei ole põhjust. Mul tõesti pole sellist aega ega energiat päevas mitmeid kirju lugeda ja vastata. Kes on korduvalt kirjutanud, ma olen vastanud nendele kiiremalt, sest on juba mingi kontakt inimestega, aga paraku olen märganud ka tunnet, et kõik kirjutajad polekski nagu inimesed. Olen isegi kahtlustanud tehisintellekti abil tekstide genereerimist. Ma olen teadlik, et meil Eestis on mitmeid korruseid palgalisi sisutootjaid, kes möllavad suunda mudida, nii ajalehtede kommentaariumides kui sotsiaalmeedias ja üha enam kahtlustan, et sellised kirjutavad ka minusugustele, et meie aeg kulutada ja kaikaid kodaratesse visata. Näiteks on süsteemselt sõimukirju, paljusid ma pole nüüd enam avanudki, sest ma olen proovinud mõistusega vastata, aga sealt tuleb lihtsalt selline, jah, seal ei ole võimalik luua ühist pinnast ükskõik, kui liht lauseteks või baasine, see ei proovi välja minna. Ja mul ei tundu loogiline, et keegi peaks kõike, mida ma teen, keegi, kes peab kõike, mida ma teen mõtetuks ja vaatab, kuulab ära absoluutselt iga asja, mis minust lendu läheb. Et siis kirjutada mulle, kui mõtetu ma ikka olen. Ja mõliseda mitte lihtsalt, vaid pingutades otsida kõige valusamaid momente, mida rünnata. Mis see motivatsioon peaks olema? Võibolla minu vandenõuteoreetiku aju veits genereerib praegu üle, aga tõesti ma tunnen, et kõik kontakti otsijad ei ole inimesed või ei ole nagu selle mõttega kirjutajad, et nüüd ma midagi soovin sulle öelda, vaid just ongi selline väike süsteemike tööle pandud. Ja võibolla ongi mingi palgaline amet tänases hullus maailmas, ma ei imesta mitte millegi üle enam. No ma selles hullus maailmas toimub, meenutab üha enam mingit kummalist haigust, akuutne vorm. Sümptomid on kui kohutavad. Vahepeal tundub, et tegemist on surmava haigusega, aga tegelikusest saame meie edukal läbipõdemisel immuunsuse. Sellest ka raske kulg. Näiteks tuulerõugete puhul on ju niimoodi, et kui kergelt põdeda noht uuesti nakatuda, põeme siis vapralt selle hullus lollus idiokraatia haiguse läbi, säilitame kontakti oma südame ja mõistusega ning peame meeles. Peale haigust on tervis alati nii palju parem ja enesetunne just kui taas sündinul. Õpetajad, teile on see aeg ilmselt eriti keeruline, pidades silmas ka seda, et lapsed peegeldavad kõige vahetumalt, kui miski on valesti. Klassi täite viisi segaduses hingekesi, kes otsivad oma kohta siin ilmas, kus masina värk keskendub just sellele, et oleks pinnas, kus identiteet puuduks. See aeg möödub. Me igaüks peame panustama endale võimete kohaselt ja keskenduma oma võimele luua ja koos luues on tulemused hoopis võimsamad. Hoidke ennast, oma lähedasi ja usku ise endasse. Üle kõige on maailmal vaja üks vabalast, kes midagi pole kuulnud heast ega kurjast, ei heast ega kurjast, ega viitsi mõeldagi püüdjate paelust. Kuid püüdjail on vaja just vabalast. Tage!
põgene vaba laps. See on ainus võimalus, põgene vaba laps. Vii peitu maailma vabadus, kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi hooli. Põgene vaba laps, vägivald armastab vabadus, tahab ta võita ja vallutada, vägivald igatseb vabadus, enda najale kallutada, vägivald armastab vabadus, põgene vaba laps. Põgene vaba laps, see on ainus võimalus, põgene vaba laps. Vii peitu maailma vabadus, kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi hooli. Põgene vaba laps. Ühel seikleval priiuse rillil olgu pistoda. Või peitku ennast hoopista põues, nii on kihindlamgi veel. See relv on ka imelik talismaan, mis hoiab siin päeval ja ööl. Ja lõikab läbi kõik kütked, kütked, millesse sattud sa teed. Jätab terveks, terveks vaid kütked, mis hoidmas teda sinu ööd. Need kütkeid läbi tema ei lõika, sest nii on kihimlagi Saade on salvestatud 2024. aastal.